KTC, KSA, KNCA, JCCPA, HTC, KARAA, AATPC atum Hamren along gift and tag aphuthak kachesong. Nijang Karbi Anglong prekjam adim along japet jahoi kethirthe aphuthak penang an soluk sodak atomon kejap ajok ahoi arat jo pedap kedo ok chikom rom asonsi donang. Ningkan 1951 ateng ahoi kethirthip soluk sodak tongsekot pen ahoi kasari chengnangji aphan Hamren Multi Utility Building Honjai along kachesong padoponsi Assam CM Dr. Himanta Biswa Sarma aphan panongsi tokjir alo DC asai hem along pinpur alo hodai dam. Karbi Anglong area ahoi kachiri akom kachesong pantang nangma. Karbi Anglong area ahoi kachiri akom. Lasi hala alam do CM te pini nanglingno kaningje lo, council ilitum a-CM prapjin pen all party meeting lasi halabangso atengsi la kedamtang 13 arni meeting council pen sita halabangso along lamthe kachingki nelitum theklongle, le lasi sita halabangso meeting alamthe kachiperai. Piloma ATM dak tangsi pen nangchetongdun atum abang. Dak non neli ilitum lapen jongsi laso committee rat jasemet atum abang lapen ladak kedodun bangphli MAC atumsi lake adai chinghor nai pusi nelitum ke. Non ili dak Rongkhang punot, Amri punot, Rongkhang. Mate Lumbajong punot, Lulu punot, mate Socheng punot. Ningkan suri aphrang an. Halaso ke ahok tu dawa wala. Halaso ke British tu dawa. So British. Aphi abang ke British atum Ahom aphan pelemdet pen aphi. 1826 aningkan Yandabo pusi treaty do. So treaty kedo pen abang ke British atum areng. So treaty nangchedai. Is kadu. Alangtum abang ke la keklem kedam kejoi, kejoi aphan si district mahaseng. Laso district mahaseng pen ajoine Karbi atum, Hin atum abang ke Sivasagar district along chunchok, Hin atum abang ke Nagaon district along chunchok, pen adhok atum abang ke dak non dak Hamren atum abang ke Khasi Hills. Lake ako Sivasagar pu abang ke, Khasi Hills district pu abang ke aphisi ko. Lake hako penta Rongkhang pulo, Amri pulo, Chinthong pulo, Lumbajong pulo. Si British atum areng kelok atum, atum dak nangchari pen ajoine nangthak. Laso nangthak abang chokche pusi areng kelok atum dangni pen thu abang ke, Ru Semson Singpi pen alangli ru. Si British sorkar aphan kesong dun, masi ilitum isivet alongri. Halaso abang ke United Mikir and Boro Kachari. Hala 1951 ahut Assam Gazette peklang. Assam Gazette pulo ke nangpo lake legal document, constitutional document. Halaso ahut abangsi along kaprek abang pudamde, lapu mata Kolosung arongsi ilitum district halaso Mikir Hills along. Kolosung arongsi, Kolosung ahavarsi Mikir Hills along kedo ma, 1951 kedo ma. Halaso ahut abang ke Khasi Hills puno, Jaintia Hills puno, along ta EM do, CEM do, MLA do, minister do, bahut thang do. Dunde adim abang kekroilo, ahok alam kekroi nangkok. Pen laso aphi abangke 1961 aningkan. Laso abangke census. Census ke lake government document lo. Census abangke, kamatha abangke census director abang H Pakenteng. Cuma alangli ahut mata tokdaklo, laso arong, laso arong, laso arong, laso arong. Halaso ta Chomang Anglong pen Khasi Hills, Jaintia Hills pen thang complain lo. Ate ahok alam. Laso aphi ke 1969 aningkan autonomous state kelong. Lapen 1972 aningkan full fledged Meghalaya state kelong. Ta arong itum pon ta MLA, General Minister, CM, CM, le, kopi artist non bang han. Nangkelerok athe pa pini do, isi abangke Assam sorkar abangke Karbi Anglong aphan kelangdun chari puvek. Lapen Karbi Anglong kachari asorkar abang ta Autonomous Council atum abang mata angbong si dolo, asor abangke kaprek non aphi tu balaso aphan ahut mata havar hapat ahoi bu kechelang kuani. Lasi pini arni abangke kedamtang tarik kethroksi arni, laso abangke May chiklo tarik kethroksi, tarik kethroksi along along tadi along non Shillong ka hon non lahai nangtengtheng nangpangnu hon hem nang menge ke lahai nang menge dokoklo. Batai batai Assam sorkar aphan lo pele, council sorkar pele, anta pini arni anta ahui ado, ahui ahoi, kerai aphan ketiang, ada kedam. Lasi pini arni abangke All Assam Tribal People's Confederation, laso aro, ya ke Hills Tribal People's Confederation, la ASDC, ASDC, ANC, lapen Karbi Anglong Rong Asar Amei, lahai kaduri chelang pensi pini Hamren along abangke isi dhorna mate protest demonstration. Laso protest demonstration pen nelitum kehang ason abangke Assam sorkar aphan hadak kedo arat atum aphan jat abidi penon rai nang. Lapen keputang amonit atum aphan kesung keboi pen kejok aphan rap nang. Lapen Hamren ke district headquarter dak pen hala ahoi atovar mesen atovar. Jo padap, aningkanvang chiklo jontin kachelam longji aphan atovar bang. Lapen hadak ahoi along amat permanent police kedover nang. Lapen hadak amat development scheme pi dawai en permanent. Pu lahai aputhaksi nelitum abangke demand pen nelitum isi alam kepudai pu abangke Assam sorkar Himanta Biswa Sarma kehai mata alangli mata neli de. Nelitum nangrai un. Lake adhok dimension nanglo son. Alangtum nangrai de pulote nang obu pulote nangpli chirai krim lang. Obu nelitum ning hang cheklempo, nelitum autonomous state nangji pu kehang aji pilo. Nelitum song nelitum nangpi de nang la. Pen Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen ta rai thekthe pulote chi-or nangtum nanghoi pen. Lake nangpo hompoti kali, lake rat hompoti pina. Apot nangtum nangrai thekthe pulote nang chi-or. Lahai nang chi.